WKSA pen red light area puke jongojok Dipu ITI rongmong be ni marlia tumpen ta thopak niniang bong dia hangnangji pura lamthi chipaklan Dipu red light area angbong pen Dipu ITI along ta isilo pura ITI adon relong ITI rongmong be la pen adung arai arong sarpi maratung chelangsi WKSA atung thangalam chini lipin pen ITI aphan red light area pu pachathang puthak ningkang samsi pachipaklan Niniang bong karbia rona teng dia johang nangji kalite lam hoitami ki pijwa phan se siklo pasi ke therpong kidam tangarni women karbi students association pherangke me ingni pen dipu angkang palongpli adim red light area dopu amen pangdak la songbong pen ITI ta amen dudun koklo pura radatum tami ning kang samse melong ITI rongmong be hawara lom Penang an ke thekere tungdo setami ahok helam pen rada hongja along lapuson ke junno dak alam thi WKSA pen ke pangdak pon ke chok chep tik alam luksi ningji lasi niniang bong karbia rona teng dia nang chuhang nangji pusi ke hang padopon lapen lasopen dia nang chuhang he lepute law and order antame lamhoi bidam nang kokputa ningji aku akan tu dengan kokpom alang la suka ning dia puthak ni tu media on eke kalima ni tu mo handak red light area nang pincong upon ni tum ke tiap ni tu me la salam ke ni tu me 7 nana san aku dia on law and order mane non son ni ligi puason sikaduk ka verat ang no alang isia meeting hisap se alang hang se la song no alang dia cho hang lek nang kokko komiti ke macam komiti ta dulu seta komiti do paling lelam ning jeret ke chok je mati la so prang penitum ta ko an nera kam claim lo non kisar pi an lo jo seta nitum la buson area pu nitum thek long le kente la an nitum rada kam claim ke ta people on the piniar dia lang ning kan isi hinia manga pa thek pen red light area nang thek long lok ke alang mi thangi claim potong red light area pu thek long lo mante manang tum an reporter tum thek long lo ma red light area ha nang tham sa reporter tum ta isia question lo jong si do pute nang tum ta ning je dak oi reporter tum ta ang thes nang tum si reporter lo ke bang inu ba ni ke claim clay do ta hai lo sa area phana nong pa juno ke arjun tum te mati heng no dak kulote ni tum ke net mama ke chok che pham ne ven hoi koi ven area pute ka du ko ve lo no ni tum an te red light lo alang tang thek pa me non nang ke jo join ni lo la si ilitum ITI area rong ni do ITI rong si don la pen ITI rong mong ve ilitum rong ni cheleng pet pen si nong no dak ITI isi school aphan se alang tum la WKSA tu women atum bang nong no nang kipi la si ilitum la so anong no nang kipi ke itum pini ke lamboy ka chivoy dun lo la si ilitum aphan la so nong no nang kipi ke ilitum ta chagi no de ka hala ka chiplang abang ko malo ne ka ala ITI ria phan ma durlang so ria phan kunon ha tarlang so ria phan kunon alang tum nong no ke jo ke la ke ilitum che don dun tung te ajha ka tum ka heng no do ta hai piniar ni ke ni tum pladak red light area pu gipo bangke ni tum charjun la pente la so arjuno dak alam apor ni tum ke tiap ta ni tum ke la so alam phan ke ni tum ke diaun athema ni tum rong mong beta ke thega tum do ke re tum do ke to tum do saru sar hangamundi do gangbura do ta pende rong chidon ta saru sar hangamuni ta do ke thekere tum ta do sarlar sar phi sar puta do aklemang phari soe jang ki charli tum do aposi ni tum koson sila so alam phan ni tum karjuding unpo WKSA tum alang tum yong se hok pet ke heng no alam alang tum thek long pa melo pulote amuni da phana alang tum nep mot nep pen alang tuming sai pa menon alang tum ta thek se reset pusi alang tum ta isia honggothon ke chikuri lo alang tum WKSA komiti ka chiseng lo la sila so komiti ka chiseng alogot alang tum bang ka du ka ve phan heng no alam ning je nang ji la pen ka heng no ki pu nang ji pu alang tum isia komiti pen la pusa ron ave komiti ki senga bostu bang ke la ke non le komiti alang tum ki seng chot kali la ke komiti bostu ka hakku pen ta do ajar honggothon tum ta do sita me dipuang kang along la an
Ladakh ke Karbi Anglong ke headquarter dim lo sita me red light area pujok ahong gothon tanang pubang welang piniar ni latum WKSA tum noninkan ni silo nenikan hini lo ne mahang pathek pen Karbi Anglong aphan red light area pu sarita area phanalang tum nangjong dalo laso nang ki jong putha ko pusini tum do joy un po lake kadu ko veta du joy un edi majok ta du joy e la pen ni tum rong mong ve tum ke Ladakh ke VIP alain arling kisar tadu o lapente ki thekere tum tadu o lapen ITI long ta sarlar sarpi sarpu tadu ki thekere tum tadu ande ni tum dak red light area lu arum malong be ser ni wang tamuni tum kam klem dam bom loma risoi janga tum charli ki dam ke wang dam bom loma ande ni tum dak red light area long pentong ke ajha tum professor tum dak college ti dam bom loma la an ki plang ki phia tum do ki thekere tum do ko pusila tum phan le red light area pu alang ki jong hai lo punat pen lo lang Ladakh alang amik ki thek long la pen alang ki chini ke alang jong si chini vek pulo tang te dak nang nep chengon kumat a hemsi Ladakh red light area ke doma ko dak ma a house number tanang paklangon amuni tanang paklang wengon ahok lo ITI adung inut bang hini atum ki chok che do ta hai lo non ma lo anong chi thang pluk do lo sita me laki do phanalang tum nep dam pamenon bisar ji pusta bisar pamenon same area phanalang punang me athema hongothon ke alang tum de le secretary president ka chiseng the kali secretary president ka chiseng ke lake dipuang kang ke hongothon dupik lo sita me ma jok hongothon ta red light area punang pubang welang di piniar ni alang tum man chot lang di laso posi ne tum ke dia un la pen la nitum area pli aphan red light punangi puapo red light area punangi puapot alang press meet ke chupi chot kali kabduk kave la area pli aphan alang sarlar sarpi sarpu aklim ang kharisoi jang aphan am mei meeting ason alang rat ang no si nitum aphan dia nang chohang vek nangji gangbura atum phan dia chohang vek nangi sarpi sarpu dum phanta dia chohang vek nei la pente ITI area kapuri ke nitum rongmong vetai silo rong mong veke arling kisar nei ki do adim lo nehe masar rong mong terang profesor ke rong mong ve sigi dolo ante ni tu mason son ko pusi karju un po red light area po lang nang ki hoke koson la ni tum ki hok un po putha nang tum ka do ka vetu jok ka un elo alang la an inut asama long oham hai to hoba president man vek la penta lang podmosri evat genet van vek amunit a area long le alang red light area punang ki puke la ke ni tum ke tiata dia un e kroi krelo la ke di kadu ka beta kroi krelo la si biniar ni ke la women ke si atum pini pinap amat alang la area pli aphan dia naga chuhang ke la press meet ka padu ke ni tum kroi kre press meet ka padu chot la asap u inut bang heniang no ge chiklang chot ni tum kroi kre alang ka hing no phan nep ji puten nep bernot aku ka hing no tum ta chiplang pamenon rat ang nu chiwanang ne bahera lang tumpi maki klem ni tum chini dunde sita me usumardo itum ta isu imundo kadu ka ve hongkhar do matidi la so posi rat anu chiwan prunga ka me klem kledenon la pente a komiti tum ta majok a komiti tum ta ingsai ji pute ingsai pameno di kalima kala ingsai pamenon armuni ta phan jong pamenon kadu ka ve phan pa phupon plangke ni tum chicha kun e kalima kala di itu red light area le itum ki do kalima ti kadu ka ve ta itum ri do iking do kam chukle mesi itum ki chuma ti di la si la sor lu so tum phan la WKSA tum phan ke ni tum ke okol la president chot kali secretary chot kali lang tum honggo phan phan si ni tum dian e la si lang tum rat ang no mat pini pinaba mat lang tum rat hong jai bang si dia nang chohang bek nang ji la pen gangbura tum phan ke lang tum bong prok pen horobong pen dia nang chohang pa menei lata ahem kali ekdom rat ang nu nang ji la aniti ke ni tum dia o e athema Karbi Anglong la an ki thekire gi do dim le ku pusilang red light area po lang ku pusik ningje hai lo ni tum red light area pu piniar ni na thek long le lang la ke alang ki thekali lo la ke alang ki lu lo people lo lu le det ke alang ku pusi red light area pu Karbi Anglong phanalang amit thang phanan nong ge chi jo hai lo ante la pu puti alang amit thang ta ki klem ma bang lo la siga ningje hai lo kalimante di la sini tum dia on e pinial ni alang tum rat ahong jai chiwang pa mera alang tum dia nang chohang hete ni tum kroinde la pen ni tum arong ke saru sarhang amuni tum han ke lang dia nang chohang pa me mete ni tum ke Exxon and Big se enpo Exxon and po ni tum do joy jelo ni tum ke la area pli arat
arlo so pinso netum ke Exxon and Big bon netum ke